Aphrangsi kardom YouTube kelang bom akorte ingjir do-an aphan. Channel akimi lang atum subscribe non, hong kelang cheng lang tongte. Non chethan ponji lake ilitum kedamtang Aik Mukrang Bey ke-et pen alam aputhak aphi thu update abang thu kadokave atum theklonglo dei. Lasi halaso alam along pen la sapsap chethan pon lonang. Lasi hala room arlo pen ketheng pen anparta hong varthot ta hong ta nangkethe non chiting dap nang. Lasi laso alam aputhak asapsap than pon nang lapen akaprek sitame itum chini pon chiting nang dak pen. Penang an arlo osomar atum ilitum non akai room bhara kedo lo kacharli dolo. Methang akai kereng ni aphan si kata lo ta kacharli kali mati. Itum ikeng acharjap pensi lo kacharlilo. Mesen lo labang ke. Lasi hala ketheng kechok atum pusitame camera on pensi ketheng pulo tangte. Ko-an halabangso arloso akai la asap a-problem pen. Mate adai pin pen jongsi lapu-an ahir kangtang pote mo ketheng kechok ta pini a-problem dothukok hai di. Lasi kevang kelang apor abang ke lason klem kejani lapen personal ko pini aning kachi-oi dokok, nanglitum ning kachi-oi dokok pote halabang ke nangtum personal pensi chepangsam nai, ako activate ke success un-e la ining kangsamsedet alam an ke chingki chethanjon pensi pajut ning lalo. Mo mantuni mantuni le madu akai along lason a-problem do sitame chingki chethanjon pensi chepangsam nangkok pusi chiningrilo. Athema kethek thopthop ke alam suwe sitame alam abang ke ajak ding chejile ke. Lale. Lapen ke ajak atum ining kehang chepapreng ning pu alam penang an ningjeje, itum akematha, itum akemang ining hang ason chepapreng ning pusi itum monit atum ningjeje. Lasi laso aning kehang abang sitame ilitum ingrai pame ning. Nangli akeheno nasi matha ponrong pote nangli kamatha akam chepapreng tu chonghoi po di. Nangli kai aphan akesung si dokokpo. Nangli along akesung chot kali, anu kaprek ta akesung nangli dokokpo. Lasi ilitum kamatha parsik ning, matha parsik pensi ajat alam akam ta klem ning lapen alamthe ta paklang ningje. Non ason thek muchot, re muchot atum aphan pulote ilitum nongno kejo un-ik. Lapen social media along nongno kejo reret atum pulo tangte haladak ke ilitum kadokave ta chiniji. Social media along nongno kejo reret atum ke kacharli lapu-an ilitum kedo bikpiji itum lapu kali. Kacharli to badetlo sitame haladak a-ot adur tame lapu-an kimi o-edetji atumsi thekdamlo. Athe komane kopine alam phutchetlo pu tangte social media along le klanglo pu tangte akeheno lok a-comment si damdam haladak. Lason aja. Laso problem kosonsi kepa-solve dam unji ma, kevang kelang apor lason kosonsi kepavedetji ma, hala puson abang ilitum bor-idundedet titi. Komane lam pholok, komane lun pholok ta la-an si kepabat dunthu ya he. Kehoi dunthu ya he. Lason abang si klem strong iti. Lasi majok akorte ingjir le lamki lamphong dokok ba donra bangbong pini pini alam si pholok ta. Haladak kepabat dun ning kali ilitum. Alanglitum aphan pupu an tu si kepachimi dun thekji aphansi bor-i ning. Kopine pine nangning chesudung tahai, nangning che-oilak tahai. Sitame hala anu kaprek kaprek social media along kelang atum abang ke aning che-oidunji ason ta ave mati. Mate kopine lam kachephodun pu ta ave. Halason along ilitum pakeng un unji apotlo. Social media pen pusitame. Ke non abang ke inut amonit alam ki dokoklo pulote kepa-viralji aphan hala ke-post vek, mate ke-post cheng abang le kepa-viral chotji pu kali kamatha. Lapen anu kaprek atum anta kepa-viral dunji aphan matha chorong titi. Laso abang si-jak dak pu chunglo. Lasi ilitum kamatha ra chelak chenangji, ajahak atum ke kemethang aphan thek-o asonsi chemathapo. Bahir mate anu kaprek atum ta thek. Langdam non, non ason Mukrang Bey ke rakhai talo, ba Seven Restaurant pi talo, Lasonsi kaprek kaprek atum tame akethek kethek atum dolo. Lo aron pen chenglok. Mate ai-ot ijur kosonsi kemeaning na pen chenglok. Ili dale kethek kali mate lahai. Halatum ta thek. Theksi bang atim atim amonit pen chelang thek. Pu Mukrang Bey ke tame, Rodu Rara Entertainment atim along pen ta kethek. Akta kedo kedo atum pen sai di. Lason athaksi kedamtang Severis Teronpi tame Karbi Entertainer along pen atim do bang hadak ta. Lasonsi kaprek kaprek asong atum tame atim do. Alanglitum ta hodai dam aling ta bidi latum awareness bang ta chipi keme keheno ke bang ta chichini. Ilitum than unjok soji, pari unjok soji. Oi, alanglitum amat ta chini. Lasi majok le lam ki lam phong dos ta open camera lapen ketheng kechok abang. Alam clear rong litik angbong ke ilitum one theng chok ar kinangne. Ili methang amonit aphansi unchot mati. Non jongsi komane aparok si lapuson kejui pon din, komane aparok si kehang pon kosonte, nanglitum ketheng atum masi ulta case do kedam pon. Prap-etpo mane halaso ajo masi nanglitum mate ilitum hem samdam nangkok tahai. Kedamtang aphrang ke Facebook along kethang klong Karbi CIF lo. Komane aparok pen kejui dam komat video achar pen endun dun ni pini. Halas tame pinso atum bang akhai po ajoine bang adai report le dapik, dapik ajo. Lasi main problem abang ke example itum langdundun pote bang akhai jongsi report kipilo pote itum along ke nangkele han prapik. Seta itum amonit atum jongsi report pidam pote bai sa mejar pechet pechet rokok kati. Lasi methang hiyan si kachinghon abang avoi si pining lapen problem do-an ta methang kachepangsam ni aphansi bor-i nang. Ano tangte ilitum majok sitame lahai asai langno pen aphrang abang ke chingthur pon bom bilo mate bor-i pon bom bilo pusi chinidamlo. Lapen non kephodet, lam kephodet atum pusitame klardak pen nangli methang angbong tame chethannon lapen rat aphan tame paklang det si melo athema ahok he alam apot pusi chepachura ta nangji. Dei. Bahai chetong kom ra chingkinon chethannon. Rat atum si nangpa-viral po rat hala ning pangsamo athe hala dip joile, pati joile, tangka pen tong pai det ma, tangka pen tong nam det ma, pu atum ta duli ji mati. Lahai abang sontin mati tangka mare ko-et ke nangne, ajahak itum tangka pen kali jata doji. Lalo. Non abang ke mongmu le pon data kethoi, pu asar alamthe asonlo. Aning kachiso ke kopi alam pen ne, ta anong dudun kok ke, Mukrang Bey ke-et. Lapen halason thakthak si Severis Teronpi sitame lapu aphrang alam ke-i dove ke komat one. Mate kopi pen one sitame anong keklang ke lason, jo lason aja dokok kati si. Kepa-viral atum rat kelang atum ta ilitum kere pensi share pidun nangji, comment pidun nangji. Methang mane hiyan mati kepatherak ra ta kopi kali longpo ili. Lale. Neli video pading oilo, alangli the ketheng, tovar suding ketheng a video do thuko ko yok. Mane kapat, la se patherak nang pu ya le. Yo laso aja. Lasi laso namang ke chepa video si bor-ipo pusi ning thelo. Tidak methang mi kardom, mo kaprek angdeng an chethan pon si bom na.